Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga báiyain keén asó, gom asó né? Tóile hás gorí de asé aijja uán hoité mone hoór Bangladecór Ruáingga rifúzir kemor mazé. Tóile aijja hoddin dóriyoré foittó keme keme hóbor sailé, tóile manúic ókkol raite biyale de asé uzara uzuri goré ki hóde oin dóra dibálla buli de asé endilla hóbor aiccé, hóde oin dóra dibó buli endilla hóbor fair. Tóile etolla fulic fiyada yó bec aiccé, baade de asé, añára yó de asé, zaga zaga de asé, añára ki fara ókkol dir, hóde oin dóra dói aibó buli, oin endilla hóbor ókkol asé buli óre, kemor mazé foittó dinot de asé, endilla information ókkol fa giyé. Tóile aijja iyór mazé Bangla ekkán news or mazé yó de asé hotá yián hoiyé. Tóile oin dóra di 32 kemor mazé ekku fúañti oin dóra dibálla de asé endilla forikolfona loiyé yián hoór. Tóile maincóttu bicí húciyar táa foribó, oin dóra dile manúic bicí duk faibó. Tóile manúic bicí de asé luksani óibo, ferecanir. Ar de asé añára Ruáingga rifúzir báiyaindóttu dó, ar de asé añára Ruáingga koum ókkol baáre roiyé de manúic inóttu Ruáingga rifúzir kem hoódde ba Bangladecór under control or mazé. Yián ekkán decór governmentor under control or mazé UN e deal gorér, UN e de asé eçé, de asé zedún sohojogita gorá fore gorí zar. Tóile zaga yiánor mazé Ruáingga, baáror Ruáingga óddo, ar de asé eçé honó Ruáingga héçe de asé naggalon óddo, eçé involvement on, yián de asé honó din yián de asé yián no. Kiyólla? Bangladec hoóde yián ekkán dec, yiánor mazé government asé, yián sorkar asé, yián kanun asé, rule of law asé. Tóile tará kanun loiyóre hórafi goillé sáza dibó, tóile zetará crime ókkol goríbo taráre sáza dibó, yián kanuni. Yiánor mazé no Ruáingga koume honókkán hoilé eçé de asé fúnibo, no honókkán de asé baáror Ruáingga hoilé eçé manibo. Tóile hín ítarar camp authority asé, camp in charge ókkol asé, camp or magistrate ókkol asé, magistrate in BCS cadre ókkol, in de asé law r uore de asé tará beci expert, tóile fúañti fúañti tará de asé direct case kúli di fare, tóile honó zagat diya no fore, tóile endilla magistrate ókkol tará de asé beci mozbuti, brainy, tóile bright ókkol, tóile ítara kanuni tará karwai gorí fare, tóile tará karwai goríbo, tóile eçé Ruáingga koum hoódde ítara eçé de asé hoiyóre yó, eçé de asé matiyóre yó, honókkán goríbar honókkán cúzuk nái eçé. Tóile ehón añára onora ze guruf or mazé ikká ikká hodún hoiyá, tóile iín óilde hodún de asé monkiyazi hotá. Iín loiyóre honó añára Bangladecór government e fúnibo de yó no, no honíkkiye fúnibo de yó no, ar honíkkiye goríbo de yó no. Tóile tará sóiyi sábut ódde sóiyi document loi kemot soledde gótona ókkol iínor uore tará bes goríyore tará de asé case kúlibo, tará maincóre dóribo, maincóre sáza dibo, maincóre tará de asé zendilla kanuni karwai ókkol asé beggún goríbo. Tóile eçé baáror gíne eçé kessú goríbar, matibor honókkán rasta eçé nái, yiánoré onoráttu buzá foribó. Tóile ekkán uggúa government hoóde ibáye hodún individual public or hotáre de asé fúnibo de no, government or kanuni karwai goré de tolla, yiánoré añáráttu amolot luwa foribó. Te hotá iín hoó zadde kiyólla buli hoilé, kessú maincé hoóde ki hoóde baárottú táiyore eén gorábar, eén gorábar, uán or, yián or, yián de asé impossible hotá, yián mana zade hotá no. Tóile kemot ki or no or, kemor fulic ókkol, kemor de asé APBn asé, Bangladecór government or fulic procacon asé, tóile tará iínoré investigation gorér, tóile tará odode, tará eçé kemor maincóre bo crime or mazé involve de yián lot far, tóile tará eçé bútore tará manúic iínoré dóriyoré sáza dedde, manúic iínoré dóriyoré crossfire diya buli dedde, ze taráttu cases ókkol beci asé, endilla case ókkol beci asé, taráre crossfire gorér. Tóile yián añáráttu báfa óito de, añára Bangladecór arekkán decót aiyóre crime gorón, arekkán decór de asé kanuni hélaf ham gorón, yián de asé international standard no, yián bekanuni, illegal, tóile yián añáráttu no gorón sa. Tóile añárattú endilla burai ókkol, endilla crime ókkol kemor mazé, ziyánor mazé, fura Rohingyar ekkán image duniyar mazé hondilla hóraf ói zargói. Fura world or mazé Rohingyar ekkán hondilla message zar, tuáñra dekór. Tóile ehón Rohingya ókkolor de asé oinno oinno dece Rohingya ókkol iín hóraf manúic, iínore zaga dite ódde dhor aibó. Héndilla crime ókkol Rohingya kemot ór recently. Tóile Bangladecóttu duniyaire juabdehi goitté taráttu mosibot zargói. Bangladecór muúntu hondilla image Rohingyar aiyér, tuáñra dekór. Tóile tará hosting goijjé de, tará zaga diyé de, e thaimot zodi taráttu duniyair attention luwa foré de óile, tará tuáñrare bala zori théli fargai di félaibo. Endilla halot boni aibó. Yíano báfa foribó.